Tshaj tawm rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom tub ntxhais hluas sawv daws neeg txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj pob muaj hiav muaj kab los kab txoos, nrog rau muaj pob kab ntxaus, yav caij no los yog caij liaj caij teb lawm thiab tab tom yog yav caij uas tawv tawv pob tawv hiav tas zog. Yog hais tias koj yog ib tug uas muaj pob kab ntxaus muaj pob muaj hiav no ces qhib siab los nrog peb siv Xus Khi Luj kab ntawm no, yuav pab tau koj cov pob cov hiav kom nws ploj tag mus. Siv sij hawm peb hnub ham xya hnub xwb, koj yuav pom tau tias koj lub ntsej muag nws yuav mam mam dawb mos zuj zus tuaj mus. Yog tias nej leej twg xav tau, tuaj yeem hu tau rau kuv tus xov tooj yog 0333239404, 0333239404, nrog rau tus Facebook Tub Hmoob Yaj uas kuv tso tseg rau ntawm no. Yog tias leej twg xav tau los hu rau kuv tau, kuv mam li xa rau nej txhua lub sij hawm es ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau uas hnub no los kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg ntuj qub qab channel hauv no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg yaj ceeb. Es nyob li yaj ceeb ntu ntawm no los nws kuj yuav yog ntu plaub kiag lawm. Peb kuj yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv rau yaj ceeb ntu peb uas peb twb muab tham tso tseg dhau los mus ntawd lawm. Es nyob li yaj ceeb ntu plaub ntawm no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laus lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv yaj ceeb ntu plaub hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Tshav ntuj sib li ntsig os, nyob rau hauv lub zos Tiaj Xyoob Tuam Tswm, yaj ceeb tau los poob rau lub zos ntawm no, tab tom ncaj nkaus rau lub sij hawm uas yaj ceeb los nrhiav tau yaj ceeb txoj kev npau suav lawm tiag. Lub sij hawm no nyob rau pem plawv zos muaj ib lub tsev khaub khaub hlab tas zog, muaj ib tug ntxhais zoo nkauj tshib loj siab ntshua, plaub hau ntev ncu nyob rau lub tsev ntawm no ntag. Thaum ntawd yaj ceeb yog tus uas mus nrog tus ntxhais ntawm no tham. Tus ntxhais ntawm no nws yog tus ntxhais ntsuag xwb, niam thiab txiv tuag tag lawm puag ntxov ntxov, ua ntsuag nyob dai luag qab zej hauv zos qab teb hauv chaw xwb. Tiam sis nws tsis yog ib tug ntxhais uas yuav ua tub sab tub nyiag nrog leej twg, nws tsuas nyob raws li nws txoj kev khwv noj khwv haus xwb. Lub sij hawm no yog lub caij nyoog uas txoj hmoov rub daim ntawv pov, yaj ceeb thiab yaj ceeb tus khub nkawd li los sib ntsiag tau lawm tiag. Thaum ntawd ua cas mus txog ntua xwb, tus ntxhais ntawd tab sis tig tuaj mus ntsia kiag yaj ceeb ntsuj ntsuj tas zog, thiab hais rau yaj ceeb hais tias, koj zoo li yog ib tug kuv npau suav pom los ntev kawg nkaus li lawm. Koj lub npe puas yog hu ua Yaj Ceeb no? Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau teb ntua tias, yog kawg, kuv lub npe hu ua Yaj Ceeb, kuv tuaj tso Vaj Leej Huab Tais Vaj Hmoob tuaj. Thaum ntawd tus ntxhais ntawd thiaj tias, koj yog tub huab tais. Thaum ntawd Yaj Ceeb Twb tsis tau nws tej lus tag, Yaj Ceeb twb txiav nws lo lus teb hais tias, Yog lawm, kuv yog tub huab tais Yaj Ceeb, yog txiv huab tais Vaj Hmoob Yaj Kim Txuj tus me tub ntxawg ntag. Thaum ntawd tus ntxhais ntawd thiaj tau teb ntua tias, Ob, qhov tseeb tiag, koj ces txawm yog Yaj Ceeb uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob tus me tub ntxawg ntawd ne yog? Tos li koj cov txheej teg tub ntsuj nim siab kawg nkaus. Kawg kiag hais tias tus tub hluas Tshu Oo ntawd, nws twb yog ib tug neeg uas muaj txuj ci txheej teg siab dua ntais nyob rau peb lub zos, tiam sis nws tsis los cug tes tsis tau nrog koj thiab. Zoo kawg nkaus koj tuaj txog rau ntawm no lawm. Tiam sis Yaj Ceeb tsis paub txog hais tias tus ntxhais ntawm no nws yog leej twg tiag tiag. Qhov tseeb tiag lawm tus ntxhais ntawm no, thaum ub nws niam thiab nws txiv nyuam qhuav yug tau nws los xwb, ces nws lub cev ces tog pem ces yog tib neeg, tiam sis tog ntsav ces nws tsuas yog tib yav nab nkaus xwb. Thaum ntawd nws loj zuj zus tuaj mus ces daim tawv nab ntawd yuav tu zuj zus mus, ces mam li pom nws ob sab ko taw tshwm xwb. Qhov tseeb tiag lawm tus ntxhais ntawm no, nws yog tiam dhau los ntawd Yaj Ceeb nkawd yeej yog txij yog nkawm, tiam sis vim yog nws yog tag txiv huab tais nyob rau sab yeeb tsho teb, tus ntxhais nkauj ntxawm, ho Yaj Ceeb nws yog tag Hmoob tug cawm seej nyob rau Yaj Ceeb teb chaws, yog tag ob khub uas sib tawm tsam ua ntu zus, tiam sis vim yog txoj kev hlub thiaj li ua rau Yaj Ceeb qhov muag dig tag, tso txoj kev pab teb pab chaw tseg, es xum muab txoj kev no cob rau Siv Yis tes, es Yaj Ceeb nws thiaj li tau txov nws txoj sia uas yog raws tus nkauj zaj qab, nkawd los thawj thiab yug ua tib neeg, tiam sis txoj hmoo tsis muaj daim ntawv tsis tsuj. Tseem yug tau tus ntxhais ntawm no, nws yog ib tog yog neeg tiam sis ib tog nws yog dab, tiam sis Yaj Ceeb tsis quav ntsej txog. Yaj Ceeb nws tsuas yog xav ntsoov hais tias nws tsuas nrhiav kom tau nws txoj kev npau suav cia xwb. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau nrog tus ntxhais no tham ua ntu zus, ua li cas nyob nyob twb tau ntev loo, Yaj Ceeb twb tsis tshua mus rau pem tus ntxhais no lub tsev lawm. Ua cas nyob rau hnub no lub ntuj ntxhov ntxhoov tas zog, huab dub huab doog ces khiav tsis zim. Ua cas Yaj Ceeb txawm taug kev mus txog pem tus ntxhais no lub tsev ntag. Ua li cas hnov nti nrov pig poog hauv tsev tam sim ntawd, Yaj Ceeb mam mam mus nyas qhov tsev saib no, ua li cas kauv tib kauj mus loj tsis loj, luaj nkaus li txiv neej yawg ncej puab ntug ntawd ntag. Kauv tib kauj rau ntawm hauv plab, teb tug taub hau ces loj tsis loj lauj, teb tug nab mas loj tsis loj, dub nciab ci nplas xwb. Yaj Ceeb mas ua tib zoo txheem tsuag tsuag Yaj Ceeb ib zaj khawv koob tag nrho, ntaus tsuag tsuag Yaj Ceeb sab ntsej tej, ntaus tsuag tsuag cov taub tej xwb. Yaj Ceeb tiv tau kiag hais tias tus ntxhais ntawm no qhov tseeb tiag lawm nws yog ib tug nkauj zaj los sav. Thaum ntawd ua cas tos nco xwb, hnov cig nplaim liab ploog sab tom qhov tsev tau tuaj teb ua nws tus nab ntawd ces fiav sim nrov poog, ua nws phab ntsa ntawd ces dhau thoob rau sab nraud nrov tsuag rau puag nram hav dej lawm tiag lauj. Thaum ntawd Yaj Ceeb mus saib kiag nram hav dej ua cas tho tog, teb tug kwj ha mas loj tsis loj. Yaj Ceeb thiaj paub tias tus no nws yog nyob rau sab yeeb tsho teb xwb. Thaum ntawd Yaj Ceeb mam ntaus tsuag tsuag Yaj Ceeb cov taub tej, saib caij saib nyoog saib hmoov tag nrho xwb Yaj Ceeb paub tias tus ntawm no ces nws yog ib tug uas yog lawv tso los sim kuv xwb, yuav tsum yog tus thib peb nws thiaj yuav tsum yog tus tseeb tiag. Tiam sis Yaj Ceeb paub tsis txog tias nws ces thiaj yog tus tseeb tiag, tiam sis vim nws yog nyob rau sab Suav liab teb chaws lawm thiab, nws qhov chaw nyob tiag tiag nyob rau sab Suav liab teb chaws, tiam sis nws los ntawm no nws tsuas yog los coj Yaj Ceeb kev nkaus nkaus xwb. Thaum ntawd ua cas nyob rau hmo no Yaj Ceeb los pw txog rau ib tag hmo twb tas yav caij qeb qua ntawd lawm ntag. Ua li cas Yaj Ceeb hnov cas nyob nrov npem muaj qus nrov tshij tshuaj puag sab tod los. Yaj Ceeb sawv tsees ntsia, ua li cas yog ib tug yawg laus hwj txwv dawb paug, plaub hau dawb paug, plaub hau ntev ncuv rau puag nram dua, muab ntxias ua tus npau tuam, txawm los hais rau Yaj Ceeb hais tias, Me tub, tam sim no lig sij hawm lawm, yog tias koj tsis maj ntsoov mus rau sab Tuam Tsho teb, tam sim no koj tij laug tab tom muaj txoj kev sib tawm tsam rau tso hnyav. Yog hais tias tsis muaj zoo tus thawj hauv tso mus pab koj tij laug, ntseeg hais tias koj tij laug lub nroog Vaj Hmoob rau sab Tuam Tsho tsum tag ntsug ntxawm xwb. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias, Kuv tij laug twg? Thaum ntawd tus yawg laus thiaj tias, Koj tij laug uas yog Yaj Ncuaj. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias koj yog leej twg, koj ho paub txog kuv tij laug thiab los? Thaum ntawd tus yawg ntawd thiaj tau teb ntua tias yog, kuv paub txog koj tij laug kawg, koj tij laug thiab nej yog kuv ruaj kuv ntshav, yog kuv noob kuv lim, kuv thiaj paub nej zoo kawg nkaus. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj nug kiag tias koj yog leej twg tiag tiag? Thaum ntawd nws tsuas teb tau tib los rau Yaj Ceeb tias kuv hu ua Yawm Ceeb no. Thaum ntawd Yaj Ceeb mam li saib zog ua li cas nws txawm sim pom xob laim tib rhe tua nrov tshij tshej ti ntwg, uas nws nrov npaum nkaus li foob pob tawg ib teg tom tus yawg los tau tuaj xwb. Ua rau Yaj Ceeb tsim dheev los tam sim ntawd ua cas yog npau suav xwb, nag ces los sib loj sib lug. Thaum ntawd Yaj Ceeb mam ua tib zoo xav, ua li cas yeej yog li tus yawg laus ntawd hais tias, nyob rau sab Tuam Tshoj teb, kuv tij laug Yaj Ncuab yog ib tug neeg muaj txuj ci txeej tes siab, yog tag txawb tas vaj Hmoob nyob rau sab Tuam Tshoj, es kuv ho los mus ua tej yam qab num zoo li no xwb es puas yuav tsim nyog kuv yog kuv tij laug ib tug zoo kwv tiag? Thaum ntawd Yaj Ceeb lub siab fav zuj zus, yuav tsis mus tsa Yaj Ceeb tus npau suav ntxiv lawm tiag. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj li ev Yaj Ceeb tsab ntaj txwj tes ib, qis rov qab los rau vaj loog vaj ntxwv dua ib zaug ntxiv. Thaum ntawd Yaj Ceeb taug taug kev los mus xwb, txawm los mus tshwm rau lub vaj loog vaj ntxwv lawm tiag. Taug kev tsis ntev xwb, Yaj Ceeb yeej paub zoo hais tias txoj kev lav los mus rau ntawm vaj loog vaj ntxwv thiab ntawm lub zos hav xyoob Tuam Tswm ntawm no, nws los ze kawg nkaus. Yaj Ceeb ces los ib hnub kev xwb ces Yaj Ceeb twb los txog rau lub vaj loog vaj ntxwv lawm. Thaum los txog cov neeg nyob rau hauv los yeej cim tau tsab ntaj txwj tes ib, ces yeej paub hais tias tus no ces yuav tsum yog tub huab tais Yaj Ceeb. Tiam sis nws ho siv tsis tau cov tub ntsuj li Yaj Ncuab siv, tiam sis sab ntsawj teg plawv yim dej uas txiv huab tais Yaj Kim Txuj ib txwm txawj los mus ntawd, mas Yaj Ceeb yeej siv tau muaj zog sib ntseeg ntsej ntsoog nrog Yaj Ncuab. Tsuas yog Yaj Ceeb nws tsis txawj ntaus cov ntsawj teg cua uas yog txhib teg khob lis cua, txhib teg vij npog ces Yaj Ceeb ntaus tsis ntshai leej twg lawm. Tiam sis nrog rau lub ntsig siv cua coj los ntaus nrog, ces Yaj Ceeb tsis txawj ntaus xwb. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj uas yog txiv huab tais vaj ntxwv nyob rau lub vaj loog vaj ntxwv ntawd, uas yog muab hu tag nrho lub npe los ces hu tias lub vaj loog Hmoob tus vaj ntxwv no ntag. Thaum ntawd txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau qhia rau Yaj Ceeb hais tias me tub, qhov tseeb tiag lawm, nyob rau hauv lub nroog ntawm no, nws muaj zoo ib tug thawj txiv tsav xwm nyob zov xwb. Ua zoo tas li tej laus hais, ib lub qhov tsuas nws muaj zoo tus txiv tsov nyob lawm, txawm yuav muaj hma, muaj li yam tsiaj los los nws yeej los tsis tau. Yog hais tias muaj tus thawj txiv tsov ntawd nyob zov rau lub qhov tsua ntawd lawm, tab tom koj yuav muaj txeej tes siab mas leej twg los koj nkag tsis tau mus ti rau puag tom kawg. Yog li ntawd peb lub zes nyob deb heev, yog li ntawd Suav liab thiaj tsoo tuaj mus tsis tau. Tam sim no lub vaj loog no nws tsis yog vaj loog vaj Hmoob lawm. Lub vaj loog vaj Hmoob thaum ub ntawd, tam sim no tshais chaw mus nyob rau Tuam Tshoj teb, uas yog nyob rau ntawm lub nroog dawm roob zeb ntsuab ntxeeg rau sab tod lawm. Tsis paub tias lub nroog tod koj tij laug muab nws tis lub npe hu li cas lawm, tiam sis nyob rau lub nroog ntawd ces txawm yog lub nroog Vaj Hmoob uas yog koj tij laug Yaj Ncuab yog tus txiv huab tais kav nyob rau ntawd ntag. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau hais rau Yaj Kim Txuj tias kuv txiv, qhov tseeb tiag lawm nyob rau sab Tuam Tshoj teb ntawd, kev no kuv tij laug xa xov los mus rau cov thawj hauv rog hais tias lub vaj loog ntawd hu ua lub nroog Paj Txiv Duaj Tawg no. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj xav zoj lub nroog Paj Txiv Duaj Tawg no los thaum ub yog tus txiv huab tais Vaj Koob Tsheej yog tus kav, tiam sis txiv huab tais Vaj Koob Tsheej nws tau tag zim txwv kav nyob rau sab Yaj Ceeb no lawm. Yog li ntawd tej zaum ntshe yog tus tub Yaj Ncuab uas yog txiv huab tais Yaj Ncuab ntawd yog thawj tus mus tsoo tau lub nroog Paj Txiv Duaj Tawg no tiag. Tiam sis tam sim no cov tub rog Suav liab nws coob ua ntu zus tuaj mus, yog hais tias tsis tso tus zoo thawj hauv rog mus pab, ces Yaj Ncuab yuav tsum swb rog rov qab los xwb xwb li ntag. Thaum ntawd txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais rau Yaj Ceeb tias me tub, koj los yeej loj txaus koj lawm, tsab ntaj txeej teg qaum ntuj, tam sim no koj tij laug tsis siv lawm, koj tij laug muab coj rov qab rau kuv, koj tij laug tsuas siv tsab ntaj tooj dub kav tuav tswj lub vaj loog vaj Hmoob nyob rau sab Tuam Tshoj teb. Yog li ntawd hnub no koj los txog lawm, koj yuav sim los thau tsab ntaj ntawm no seb koj thau puas yuav tau tsab ntaj ntawm no. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj nkag kiag rau hauv lub tsev thiab thau kiag tau tsab ntaj txeej teg qaum ntuj tuaj ntag. Tib tsab ko ces tib paug ci npuaj nrog rau lub hnab, txais dua hnub ces ntsais tsw tsias xwb. Thaum ntawd Yaj Ceeb Theem li muab Yaj Ceeb tsab ntaj txeej teg ib txoj plhuav, tseev nkoos tsab ntaj txeej teg qaum ntuj xwb uas cov tsab ntaj txeej teg qaum lub caij tshwm li no cig ntsa paug tam sim ntawd ntag. Txawm tsis txais dua hnub los yeej ntsais tsiav rau ub rau no xwb. Yaj Ceeb teb si tag nrho Yaj Ceeb lub zog ntsiaj teb ua niag cas tawm plaws nrov seeb, teb tsab ntse ntsuav dawb paug niag zuag plias xwb tiag lauj. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj taw tes rau tom lub pob zeb loj loj hais tias koj sim lub pob zeb tod seb. Thaum ntawd Yaj Ceeb dhia ntsw lees sab tom no tuaj mus ntag, teb laig Yaj Ceeb tsab ntaj tuaj mus xwb, uas yog tsab ntaj txeej teg qaum ntuj ntawd, uas nws pom ntsais tsiav tib kab dawb paug, pom nplaim xob khiav yeev teb tawg tej nrov poog rau sab tus lub pob zeb tau ua nws pob zeb ces tawg txawm txuas. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj li hais rau Yaj Ceeb hais tias me tub, koj txoj koob txoj hmoov los yeej duav tsis swb koj tij laug kiag li. Koj tij laug nws siv tau tsab ntaj txeej teg qaum ntuj no muab hwm cheej khiav yog li koj txiv tag. Tam sim no koj los kuj yog ib tug uas siv tau tsab ntaj txeej teg qaum ntuj ntawm no, lawv kuj siv tau muab hwm cheej kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd lub vaj lub vaj ntxwv no nws tsis muaj kev dab tsi uas yuav txaus txhawj txaus ntshai. Koj cia li coj ob tsab ntaj no mus rau sab Tuam Tshoj teb ntawd, es koj mus pab koj tij laug Yaj Ncuab tawm tsam kev tsov rog nyob rau pem. Koj yuav tsum mus yog tag koj tij laug Yaj Ncuab ib tug thawj txiv tsav xwm nrog rau ua tag tus thawj hauv rog loj. Yog li ntawd koj tib leeg xwb thiaj yuav yog tus koj tij laug Yaj Ncuab tso siab thiab cia siab rau koj tshaj plaws. Thaum koj tij laug Yaj Ncuab tawm tsam yuav mus txog rau Tuam Tshoj teb ntawd, koj tij laug Yaj Ncuab nws twb tau sau ntaub sau ntawv los qhia rau kuv hais tias, yog hais tias hnub twg mus tsim tau vaj loog vaj Hmoob nyob rau sab Tuam Tshoj teb lawm, thov kom kuv yuav tsum tau xa kom tau koj mus yog tag thawj hauv rog, yog tag thawj txiv tsav xwm nyob rau sab Tuam Tshoj teb. Vim hais tias koj yog ib tug neeg muaj zoo laj lim tswv yim thiab muaj zoo tub ntsuj tub txuj los tshaj li. Koj tib leeg xwb thiaj yuav yog tus los cug tes tau saum lub nruab rog zaum no. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj li hais tias, ua li ntawd kuv txiv, cia rau kuv mam siv kom tag kuv lub peev xwm mus pab kom tau tij laug Yaj Ncuab, kom lub vaj loog vaj Hmoob yuav tsum nyob ruaj ntseg xwb xwb li mas thiaj tag. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau ev kiag tsab ntaj txeej teg qaum ntuj taug kev tawm plaws tuaj mus rau sab Tuam Tshoj lawm tiag lauj. Ho nyob li ntawd, tsab ntaj txeej teg ib, ces Yaj Ncuab nws muab cia rau vaj loog vaj ntxwv tau saib xyuas pov thaiv lub vaj loog vaj ntxwv lawm. Vim hais tias tsab ntaj txeej teg ib no tiag tiag lawm, ces yuav tsum yog siv nkauj suab cov ntshav xwb thiaj li yuav siv tau muaj hwj chim tseeb tiag. Tiam sis vim yog Yaj Ceeb thiab Yaj Ncuab nkawd ob leeg puav leej muaj yog Yaj Kim Txuj thiab Nkauj Suab nkawd ob cov roj ntshav los mus sib txuas, thiaj li siv tau ob tsab ntaj no yam muaj hwj chim sib ntsog ntswj ntsoog. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj li ev kiag Yaj Ceeb tsab ntaj uas yog tsab ntaj txeej teg qaum ntuj ntawd nplawm nws phov sam lwm tuaj mus lawm tiag lauj. Ho nyob li ntawm lub vaj loog vaj ntxwv, ces tsuag tseg cov tub rog nyob zov xwb. Ho tus zoo thawj hauv rog ces nws tsuas muaj thawj hauv rog zoo zag tib leeg lawm xwb, thiaj yog tus uas muaj txuj ci siab txeej teg muaj zog ntsuab nrog loj nyob rau sab Xov Tshoj teb no, uas tuav tswj ntawm lub vaj loog vaj ntxwv. Ho nyob li ntawm peb leeg, ho nyob li ntawm plaub leeg thawj hauv rog loj, ces nws mus tuav tswj kav nyob rau sab Tuam Tshoj teb tag lawm, uas yog thawj hauv rog Tshaj Txuj, thawj hauv rog Yaj Luj Kim, thawj hauv rog Yaj Lwv, thiab thawj hauv rog Lis Yaj Lwv plaub leeg ntawm no, yog plaub leeg uas Yaj Ncuab coj tawm tsam kev tsov rog ua ntu zus. Lawv thiaj yog plaub leeg uas tawm tsam mus rau sab Suav teb, ces lawv thiaj mus txog rau Tuam Tshoj teb thiaj mus teeb tau vaj loog vaj Hmoob li ntawd. Thaum ntawd Yaj Ceeb tuaj mus 10 hnub 10 hmo nkaus, Yaj Ceeb mam tuaj mus txog rau lub vaj loog vaj Hmoob tiag lauj. Ua cas nyob nyob, Yaj Ncuab lawv nyob lawv tsis paub txog dab tsi, tiam sis ua li cas txawm sis muaj ib tug tub rog los caij lus lus kiag rau Yaj Ncuab tias, Huab hwm, koj txiv huab tais. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau hais tias, Muaj dab tsi tub rog? Thaum ntawd tus tub rog ntawd thiaj tau hais tias, Muaj ib tug neeg txawv txawv, nws hais tias nws tuaj rau Xov Tshoj teb tuaj, nws xav tuaj ntsib koj no. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj li hais tias, Tuaj Xov Tshoj teb tuaj no los? Nws lub npe hu li cas? Thaum ntawd tus tub rog ntawd thiaj tias nws tsis kam qhia npe, tiam sis nws muab tsab ntaj ntawm no rau kuv coj los rau koj saib, es yog tias koj tsis kheev nws nkag los no los, cia rau nws mam li rov qab los kuj tau kawg no. Thaum ntawd tus tub rog ntawd thiaj li kom ob tug tub rog nqa kiag tsab ntaj los cob kiag rau ntawm txiv huab tais Yaj Ncuab xib teg. Txiv huab tais Yaj Ncuab mam li muab rho kiag los saib tsab ntaj txeej teg qaum ntuj no los puas yog hais tias nws lub npe hu ua Yaj Ceeb no. Thaum ntawd tus tub rog uas nqa tsab ntaj ntawd los thiaj tias yog lawm, nws hais tias nws lub npe hu ua Yaj Ceeb, nws nyob rau Xov Tshoj teb tuaj ntawm lub nroog Vaj Ntxwv tuaj no. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tias, Qhib rooj vag, cas nws los ntsib kuv tau? Thaum ntawd cov tub rog thiaj qhib zog qhov rooj vag thiab hu hais tias, Peb tus huab tais Vaj Hmoob, zoo siab txais tos koj tus neeg tshiab los mus ntsib nws tau. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj li nkag nav los mus ntag, ces txawm teb tus txiv neej dawb txaij pliag ntag zoo tib yam nkaus Yaj Ncuab tus thiab. Thaum ntawd los txog ntua xwb Yaj Ncuab pom dheev Yaj Ceeb, ua cas nkawd ob me kwv tij yuav zoo sib xws kiag tiag. Kwv tij sib ncaim puag thaum tseem yau, mas rov qab los sib ntsib mas thiaj txawj sib nco, thiab thiaj li yuav txawj sib hlub tiag tiag li. Yaj Ceeb thiab Yaj Ncuab nkawd thiaj li thiaj los mus sib khawm kiag. Yaj Ceeb thiaj hais rau Yaj Ncuab tias, Tij laug, kuv ploj mus lawm ntev niaj ntau xyoo, kuv xav tias puas yuav muaj txoj hmoo los ntsib koj lawm. Thaum ntawd Yaj Ncuab los thiaj li hais tias, Me kwv, kuv xav tias tej zaum ntshe koj mus tej zaum ntshe koj yuav tsis muaj hnub tau rov qab los lawm. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no koj rov qab los txog. Kuv ua tij kav nyob rau sab Tuam Tshoj teb ntawm no, tej zaum ntshe tsis ntev xwb kuv lub zwm txwv los nws yuav tag lawm. Kuv lub hnub nyoog nws hlob koj lawm ntau heev. Yog li ntawd, tam sim no koj cia li npaj koj lub neej nawb mog. Tuaj nyob rau sab Tuam Tshoj teb no cov ntxhais hluas nkauj muaj coob muaj ntau, nyias leej twg kav tsij yuav los koj tij laug mas ua tus pab nta koj cuab koj yig kiag tsis tas yuav txog txiv. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias, Tij laug, nws yuav tsis muaj npaum li koj hais. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiab Yaj Ncuab nkawd thiaj li sib puag, sib puag xwb pwg nkawd los tso tsev sib sab laj. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm nws los txog ntua xwb, nws thiaj li tig rau mus ntsia kiag Yaj Ceeb, nws thiaj li tias, Koj yog leej twg? Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias, Kuv lub npe hu ua Yaj Ceeb, tuaj rau Vaj Loog Vaj Ntxwv tuaj. Thaum ntawd tus thawj txiv tsav xwm uas yog Hawm Koob Xwm thiaj li tau los zaum kiag ntawm Yaj Ncuab ib sab thiab tias, Zoo, tuaj ntawm Vaj Loog Vaj Ntxwv tuaj no los. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj li tau nthe qhov tias, Thawj txiv tsav xwm, qov koj lub qhov ncauj. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm mam li tig tau mus ntsia kiag Yaj Ncuab, ua li cas Yaj Ncuab mas huab hwm Yaj Ceeb, mas nkaus li Yaj Ceeb mas yog ib tug qhua tseem ceeb tshaj plaws rau ntawm Yaj Ncuab tiag. Thaum ntawd Hawm Koob Xwm nws thiaj li nyo hauv nyiam thiab tias, Txaus, ua li ntawd txiv huab tais yuav yog tsis paub cai. Thaum ntawd Yaj Ceeb nws thiaj li tau sawv tsees thiab tias, Tsis tas ua li koj kiag li thawj txiv tsav xwm. Kuv paub zoo hais tias koj yeej paub zoo hais tias ntawm kuv thiab Yaj Ncuab wb yog leej twg. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm mam li tig kiag tuaj mus ntsia Yaj Ncuab, thiab tig kiag rov qab tuaj mus ntsia kiag Yaj Ceeb xwb. Ua cas nkawd zoo sib xws ua luaj tiag, ntsej muag zoo sib xws, lub cev loj sib luag, tiam sis tsuas yog ev ob tsab ntaj sib txawv lawm xwb. Yaj Ncuab nws tsab ntaj tooj dub mas yog tib tsab ko dub nciab liab tseb, ci npuaj txais dub dub ces ntsais tsias thiab xwb. Ho nyob li ntawm Yaj Ceeb tsab ntaj los tib tsab dawb paug ci npuaj thiab xwb. Qhov no ntag qhov uas Yaj Ceeb thiab Yaj Ncuab nkawd sib paub tau hais tias nkawd yog kwv tij. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau hais rau thawj txiv tsav xwm tias, Thawj txiv tsav xwm, ntawm no yog ib tug thawj hauv rog kuv tos nyob rau Vaj Loog Vaj Ntxwv tuaj, sawv daws tsum tau huab hwm nws. Thaum ntawd Hawm Koob Xwm nws thiaj li nyo hauv nyiam thiab tias, Txaus, ua li ntawd txiv huab tais. Thaum ntawd txiv huab tais Yaj Ncuab nws thiaj tau hais rau Yaj Ceeb tias, Me kwv ntxawg, tam sim no nyob rau pem ciam teb Suav, nws tsis muaj zoo tus thawj txiv tsav xwm nyob rau pem, nws tsis muaj zoo tus thawj hauv rog nyob rau pem lawm tiag. Thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm twb mus pem rov qab los lawm. Yog hais tias hnub twg lawv tawm tsam tau peb lub nroog, ces yuav muaj lub koom txoos sib tw. Tiam sis thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm tau hais rau lawv hais tias, thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm nws yuav nyob tos kom txog hnub uas lawv muaj yeej rov qab los npaj koom txoos. Tiam sis thawj txiv tsav xwm Hawm Koob Xwm lo lus ntawd nws tsuas yog lo lus ua kom cov tub rog muaj siab xwb. Yog li ntawd tam sim no koj yog tus muaj zoo laj lim tswv yim thiab txawj tes los siab. Yog li ntawd kuv yuav xa koj mus nyob rau pem ciam teb Suav, tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab, koj puas yuav txaus siab? Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj li tau tias, Yog koj tij koj pom txog kuv lub peev xwm txaus tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab tiag, kuv los yeej lees txais tib yam nkaus. Hnub no kuv tus Yaj Ceeb no tuaj txog lawm, cov nyuag Suav liab no kuv yuav muab tua kom tuag, tsis pub tseg yeej noob nyob rau ntiaj teb no kiag li. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tias, Zoo, zoo kawg nkaus li kuv tus me kwv ntxawg, yog ib tug muaj zoo txuj tshaj lij tiag tiag li tiag, los rau phab laj lim tswv yim thiab txoj kev xav. Thaum ntawd thiaj li tau xa kiag Yaj Ceeb nrog rau 500 leej tub rog nce kiag rau pem Tuam Tshoj tiag lauj. Thaum ntawd Yaj Ceeb os yog tag tub huab tais Vaj Ntxwv, thiab nws tseem yog tag ib tug thawj hauv rog loj coj txog pua txhiab leej tub rog thiab, mas yog ib tug neeg muaj hwj chim kawg nkaus. Thaum ntawd Yaj Ceeb mus txog ntua rau pem ciam teb Suav xwb, Yaj Ncuab nws tau sau ib tsab ntawv mus rau thawj hauv rog Tshaj Txuj, Thaum ntawd Yaj Ceeb nqa tsab ntawv mus rau Thaj Tso Tshaj Txuj. Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj mam li muab nthuav nyeem tsab ntawv sau tseg hais tias Thaj Tso Tshaj Txuj, tus tuaj tsiab no yog ib tug thaj hauv tsov nyob rau sab Xov Tshoj teb. Koj nyeem kom tag tsab ntawv, koj thiaj li yuav paub hais tias nws yog leej twg tiag tiag. Cov tseem ntsiab lus tiag nyob rau nram qab lawm. Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj mam li saib pem toj ti nkaus rau nram qab, ua li cas pom nram qab sau lub npe ntaus thwj liab ploog hais tias tub huab tais Vaj Ntxwv, txiv huab tais Yaj Kim Txuj leej tub ntxawg, muaj suab ntso npe lug nyob rau sab Xov Tshoj teb hais txog laj lim tswv yim tawm tso ntsuab ntso, tshawv txuj ci, tshawv tub ntsuj, muaj npe hu ua thawj hauv tsov Yaj Ceeb. Thaum ntawd ua rau Thaj Tso Tshaj Txuj nws thiaj li thim kiag tuaj mus ntsia Yaj Ceeb ib mus ntsuj ntsuj tas zog. Nws thiaj hais rau Yaj Ceeb hais tias, koj ntag los tub huab tais Yaj Ceeb nyob rau sab Xov Tshoj teb. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias, yog lawm, kuv yog tub huab tais Vaj Ntxwv. Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj thiaj txhos caug ntua thiab thiaj li tias, hwj hwm koj tub huab tais. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau tsa kiag sawv tsees los hais tias, tsis txhob ua li ko, ntawm no kuv tsis yog tub huab tais, koj los yog thawj hauv tsov, kuv los yog thawj hauv tsov xwb, tsis tas yuav ua nyuaj. Kuv tuaj no los kuv kuj yog tag thawj hauv tsov los ntawm txiv huab tais Yaj Ncub tib yam nkaus xwb. Yog thaum twg kuv nyob rau vaj loog vaj koob, lub ob leeg nyob rau vaj loog vaj koob, koj yuav hu kuv ua tub huab tais Yaj Ceeb, kuv mam li lees txais rau koj. Tiam sis nyob rau tom tshav tso no tsis muaj sij hawm hu ntev, nej twb tawm tsam muaj yeej peb lub nroog no lawm. Yog li ntawd npaj lub koom txoos zoo li cas xwb. Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj thiaj txhij zog cov tub rog tias, ua paj nquas ntsuas, lub koom txoos muaj yeej peb muaj yeej zaum no yog dab tsi tiag? Thaum ntawd cov tub rog ces hlawv hauv phom ces taw nrov pig pig poog poog, rho pab lwj luj rau puag saum ntuj xwb. Lawv sawv daws zoo siab los txais tos Yaj Ceeb nrog rau lub koom txoos tiag lauj. Thaum ntawd os, Yaj Ceeb los txog ntua, tuaj txog rau pem ciam teb Suav tias, ua li cas Yaj Ceeb lub ntsej muag nws zoo thooj nkaus li Yaj Ncub rau cov tub rog ces paub tsis txog. Lawv xav zom zaws hais tias ua li cas txiv huab tais Yaj Ncub nws ho yuav lam tawm tuaj mus ua tus thawj hauv tsov li ntawm no xwb, es yuav muaj hwj chim rau yeeb ncuab zaim muag li cas tiag. Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj nws thiaj tau sawv los tshaj tawm ib lo lus hais tias, tshaj tawm rau kuv tsoom kwv tsoom tij sawv daws nej txhua leej txhua tus, ntawm no yog tag tub huab tais Vaj Ntxwv nyob rau sab Xov Tshoj teb, uas yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj leej tub ntxawg, uas yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj nej sawv daws yeej paub zoo hais tias nws yog leej twg. Thaum ntawd lawv sawv daws ces tig zom zaws ua qhov ncauj hom qev tag tias, ua, ua, nws ces txawm yog tub huab tais Yaj Ceeb ntag los? Thaum ntawd Thaj Tso Tshaj Txuj thiaj tias yog lawm, nws ces txawm yog thawj hauv tsov Yaj Ceeb uas yog tub huab tais Vaj Ntxwv nyob rau sab Xov Tshoj teb ntag. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj sawv tsees los thiab thiaj hais rau cov tub rog tias, kuv tsoom tub rog sawv daws, hnub no kuv tub huab tais Yaj Ceeb tuaj txog rau ntawm no, peb yuav tsum tawm tsam kom muaj yeej, txeeb kom tau Hmoob teb Hmoob chaw rov qab los xwb. Nco ntsoov tseg tias nyob rau sab teb chaws Suav, peb muaj zoo ib tug txiv tsov mus nyob rau sab teb chaws Suav txais tos Suav cov tswv yim ua ntej lawm. Yog hnub twg peb tso tau peb tus txiv tsov no rov qab los, kuv ntseeg tau hais tias peb lub teb chaws yuav tsum huaj vam xwb xwb li mas thiaj tau. Yog hais tias tseem muaj thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm nyob rau nram qab pab thiab. Thaum ntawd no Yaj Ceeb hais txog thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm mam li ua rau Thaj Tso Tshaj Txuj tsa dheev txog tias, thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm no los, nws twb yog tus npaj koom txoos tos peb no ne. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tias tsis yog lawm, thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm ces nyob rau nram vaj loog vaj, tus thawj txiv tsav xwm tuaj zaum no, nws yog thawj hauv tsov Yaj Ceeb. Thaum ntawd tus tub txuj uas yog lwm tub rog Yaj Meem Txuj thiaj tias, kuv nkag siab zoo txog ntawm tub huab tais Yaj Ceeb. Nej sawv daws puas paub txog txiv huab tais Yaj Kim Txuj lub koob npe nrov ncha lug nws hu li cas? Nws muaj npe nrov ncha lug txog lub laj lim tswv yim thiab tawm tswv yim nrog kev tsov rog ua ntu zus thaum ub tsis tuam tsho no rov qab rau Xov Tshoj teb. Nws yog tus pov thaiv pab neeg Hmoob tom qab kawg nkaus. Thaum ntawd cov tub rog thiaj tias yog lawm yog lawm, nws ces txawm yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj leej tub ntxawg, ntseeg tias nws yuav tsum muaj zoo laj lim tswv yim xwb xwb li mas thiaj tag. Thaum ntawd cov tub rog thiaj li hwj hwm zom zaws hais tias, peb nyoog tau lus txib lawm ntawm koj tub huab tais Yaj Ceeb. Thaum ntawd Yaj Ceeb thiaj tau hais tias, nej twb tsoo tau peb lub nroog ntawm no tawg lawm, txuas ntxiv tom ntej mus ces yog lub nroog Dej Dawb. Yog peb tsoo tau lub nroog Dej Dawb no tawg lawm, ces peb yuav muaj chaw cuab teem nce mus tua Suav zuj zus. Thaum ntawd cov tub rog thiaj li luag ntxhi, ua lub ntsej muag luag nyav, thiab qw nrov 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 hoj nrov hoj tias Hmoob yuav tsum muaj yeej, Hmoob yuav tsum muaj yeej, qw ntsov ho ntsov ho li no lauj. Es noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem caum caum los nrog kuv mloog txog ntawm lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Es thaum kawg no thov nqa qab like, subscribe pub rau kuv yog tus tham, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais ntuj ntuj uas yuav los tom ntej no.